Við Píratar treystum ungu fólki til góðra verka. Þess vegna viljum við lækka kosningaaldurinn niður í 16 ár. Við ætlum að bæta kjör og áhrif ungs fólks. Við viljum aðgengilegri sálfræðiþjónustu í skólana og einstaklingsmiða menntakerfi. Við viljum ódýrara húsnæði svo fólk getur flutt að heiman og almennilegar almenningssamgöngur. Borgin okkar þarf að vera samkeppnishæf við stórborgir nágrannalandanna svo að ungt fólk flytji aftur heim eftir nám. Dóra Björt heiti ég og oddviti Pírata í Reykjavík.